Cong-Mengh Waac 13 zaang. Cong-mengh nyei dorn muangx ninh nyei die njaaux nyei waac, mv baac huotv mienh nyei mienh maiv muangx mienh gorngv-hemx ninh. Weic mienh longx mienh gorngv nyei waac, ninh duqv longx nyei jauv. Mv baac oix hoic mienh nyei mienh kungx maaih hnyouv oix zoux doqc. Haaix dauh goux ninh nyei nzuih, duqv goux ganh nyei maengc. Mv baac haaix dauh la'guaih gorngv maiv hnamv ndaangc, zungv oix zuqc baaic aqv. Mienh lueic mienh cei yaac maiv duqv haaix nyungc, mv baac mienh jienh mienh ziux ninh oix nyei duqv daaih buangv hnyouv. Kuv mienh nzorng haic gorngv-baeqc nyei waac, mv baac orqv mienh zoux duqv nyaiv gamh nziev haic. Hnyouv zingx nyei mienh maaih zoux horpc nyei jauv beu jienv, mv baac zuiz bun orqv mienh zuqc baaic. Maaih dauh zoux hnangv butv zoih, mv baac maiv maaih haaix nyungc. Maaih dauh zoux hnangv jomc, mv baac maaih zinh zoih camv. Mienh nyei zinh zoih haih zuoqc ninh nyei maengc, mv baac mienh jomc mienh maiv haiz mienh gorngv haeqv nyei waac. Kuv mienh hnangv njang haic nyei njang, mv baac orqv mienh hnangv oix zuqc biomv daic nyei dang. Zoux maux nyei jauv kungx zoux cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac muangx kuinx nyei waac wuov deix maaih cong-mengh. Hungh hec duqv nyaanh siepv ziouc zitc jienv njiec, mv baac yietc nzunc siou deix, yietc nzunc siou deix, ziouc maaih camv jienv faaux. Maaih lamh hnamv oix duqv nyei, yaac maiv gaengh duqv ziouc bun mienh hnyouv nzauh kouv. Mv baac duqv daaih ziux hnyouv hnamv oix duqv nyei se hnangv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. Haaix dauh mangc piex njaaux nyei waac, ziouc hoic ninh ganh zuqc mietc. Mv baac haaix dauh taaih leiz-latc, wuov dauh ziouc duqv zingh nyeic. Cong-mengh mienh njaaux nyei waac se ziangh maengc nyei wuom-zingv, bun mienh simv nqoi zuqc daic nyei koux. Mienh hnamv duqv tong, hnamv duqv longx, ziouc duqv mienh taaih. Mv baac maiv ziepc zuoqv nyei mienh nyei jauv se mingh zuqc baaic. Mienh guai mienh longc ninh nyei wuonh zaang zoux nyungc-nyungc, mv baac mienh hngongx mienh ceng ninh ganh hngongx nyei jauv. Waaic nyei douc fienx mienh hoic mienh zuqc kouv, mv baac ziepc zuoqv nyei gong-zoh hnangv ndie zorc mienh longx. Maiv longc mienh njaaux nyei waac, wuov dauh zuqc benx mienh jomc mienh yaac zuqc nyaiv. Mv baac haaix dauh muangx mienh gorngv-njaaux nyei waac duqv mienh taaih. Za'gengh duqv daaih ziux hnamv oix duqv nyei, haiz za'gengh longx haic. Mv baac weic mienh hngongx mienh simv nqoi orqv sic se youx haic nyei sic. Haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Zeqc naanc zunc jienv zuiz mienh mingh, mv baac kuv mienh duqv longx weic zoux ninh mbuo nyei zingh nyeic. Mienh longx mienh liouh nzipc nyei buonc bun ninh nyei zeiv-fun, mv baac zuiz-mienh nyei zinh zoih siou daaih bun kuv mienh. Mienh jomc mienh nyei ndeic duqv gaeng-zuangx camv, mv baac laaix maiv baengh fim nyei jauv zuqc guaatv mingh mi'aqv. Haaix dauh nyienz jienv maiv longc biaav mborqv njaaux, wuov dauh maiv hnamv ninh nyei dorn. Mv baac haaix dauh hnamv dorn se jienh mborqv njaaux. Kuv mienh duqv nyanc beuv, mv baac orqv mienh nyei ga'sie ngor jienv yiem.